Ami a kuminsá 20 aña pasá. Ami a drenta den departamento di housekeeping. Ami a haya hopi nombramiento, hopi estudio den trabou aki. Ami mes ta sinti mi hopi contento y hopi orguyoso di mi trabou. Mi trabou ta encera hopi cos, pero principalmente pa mi ta ora nos ta atende un guest, e guest ta bay hopi contento y guest ta bolbe nuevamente na Ritz-Carlton y Aruba tambe. Semper cu muchanan ta bin, ami ta bisa, Pasion mas reto ta haci cu nos ta yega na un exito hopi hopi grandi na nos carera di hoteleria y turismo. Mi nomber ta Elba Fajardo y ami ta Turismo.